Pemerintah Kota Banjarmasin melalui Dinas Sosial Banjarmasin menyalurkan bantuan kepada warga Desa Murung Selong, RT 12 wan RT 13 Banjarmasin Timur. Dinsos Banjarmasin menyalurkan bantuan rehabilitasi kepada enam buah rumah nang dianggap kada layak huni sebesar 15 juta rupiah saunitnya. Pemerintah Kota Banjarmasin melalui Dinas Sosial Banjarmasin menyalurkan bantuan kepada warga Desa Murung Selong RT 12 wan RT 13 Banjarmasin Timur. Saluran bantuan ini sebagai salah satu bentuk rangkaian Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional ke-62 tahun 2019. Dinas Sosial Banjarmasin menyalurkan bantuan rehabilitasi kepada enam buah rumah yang dianggap kada layak huni sebesar 15 juta rupiah saunitnya. Sementara sumber dananya berasal dari CSR Kementerian Sosial Republik Indonesia. Kepala Dinas Sosial Banjarmasin Iwan Ristianto, wayah ditakuni Prima TV usai peresmian bantuan sosial di Desa Murung Selong, Banjarmasin Timur, jelang tengah hari Rabu 18 Desember 2019 memadahakan, bantuan yang diserahkan ini kada hanya berasal dari pemerintah Kota Banjarmasin, namun jua dari pemerintah Provinsi Kalimantan Selatan, pemerintah pusat melalui Kementerian Sosial. Bantuan yang diberikan di antaranya 190 paket sembako, rehabilitasi enam buah rumah, jua sarana wan prasarana nang kaya pembangunan jumbatan titian nang sebelumnya kondisinya memprihatinkan menjadi dibenahi menggunakan kayu ulin. Rangkaiannya itu akan menunggu rombongan dari Kabupaten Banjar membawa bendera pataka yang akan diterima langsung oleh Pak Wali Kota, Wali Kota Banjarmasin, yang diserahkan oleh Pak Wakil Bupati Kabupaten Banjar. Nah, setelah itu akan dilaksanakan bersama-sama meresmikan kegiatan yang sudah dilaksanakan di daerah Murung Selong ini, yaitu untuk perbaikan titian ulin sepanjang 550 meter, kemudian ada pembangunan MCK sebanyak tiga buah, dan juga ada bedah rumah sebanyak tujuh buah. Itu akan juga secara simbolis nanti diserahkan kuncinya oleh rombongan dari kementerian, dari gubernur dan juga Pak Wali Kota. Dan ada tambahan penyerahan sembako dan juga bantuan bagi lanjut usia dan anak-anak difabel. Ketua RT 13 Murung Selong, Banjarmasin Timur, Muhtar, mengucapkan syukur wan terima kasihnya atas bantuan yang telah disalurkan oleh pemerintah kepada warga. Menurut Muhtar, sebelum adanya direhab, kondisi jumbatan titian sangat meresahkan warga lantaran selalu memakan korban, khususnya kakanakan yang melintasi jumbatan tersebut. Muhtar berharap pemerintah agar bisa terus membantu warga yang berada di pinggiran kota, dikarenakan masih ada sepanjang 100 meter jumbatan titian yang masih rusak parah wan belum dilakukan perbaikan. Bantuan daripada RT 13 ini sangat diharapkan oleh warga karena rasanya rasa bersyukur sekali kepada yang membantu semua pihak. Kami tidak bisa menyebutkan nama-namanya, pokoknya semua pihak kami doakan semoga beliau-beliau itu sehat walafiat dan berkah dunia akhirat. Rata-rata penduduk sini pekerjaannya apa? Rata-rata penduduk di sini adalah buruh lapas dan petani, buruh petani, bukan petani, buruh petani. Jadi benar-benar layak dibantu, Pak? Layak, sangat layak dibantu. Pas tepat sasaran. Pak, mungkin bisa dijelaskan sebelum ada perbaikan jembatan titian ini mungkin gimana, Pak, dulu, Pak? Atau bantuan rumah segala apa gitu? Ya. Yang pertama, sebelum ada jembatan diperbaiki ini banyak memakan korban. Ya, anak sekolah bisa terjatuh, orang bersepeda motor bisa terjatuh ke bawah. Pembangunan jumbatan titian sepanjang 590 meter di Desa Murung Selong, Banjarmasin Timur nang merupakan hasil kerjasama Dinas Sosial Banjarmasin dengan AMCF atau Asia Muslim Charity Foundation ini masuk dalam program Hari Kesetiakawanan Sosial Nasional, diresmikan langsung oleh Dirjen Perlindungan wan Jaminan Sosial Kementerian Sosial Republik Indonesia Har Hikmat, didampingi Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina, wan Ketua Penggerak PKK Kalimantan Selatan Raudatul Jannah Sahbirinor. Kementerian Sosial Republik Indonesia, Wali Kota Banjarmasin, dan Ketua Tim Penggerak PKK Provinsi Kalimantan Selatan. Tiga, dua, satu.